Tadi hingke tonte kaisa kotma salanyai kotma angka puila hamjangma chung jotono puni khuro khnalayo puila hamjangma tai tamkha puila hamjangma hanjaka tai bufuruni simi puila hamjangma hanjaka tadi hingke kotma khana sakang nongna ang jotono khabai khubai horjabo je ano like comment share tai subscribe khaina bagi ta pogdi ade o kotma kaisa puila hamjangmani bufuruni simi hinjak tai joton khurong khana tiro puila hamjangma hanjak tiro tai obno riksawi kaisa khoroksa raja belai no suksukhi ganang bini kotma no riksawi khoroksa raja belai no selabo kaham tai suksukhi bo tongo tai belai no bini rajo o tongtok sathok prozaro baibo belai khene phiri tai kaham keno seba rok khlaio bo grei khangra bigra khangra rok ni bagi rok bo kaham keno naikolo tai bini porzaro bai baksano bo khaphiri tero kok sawo tai belai khene tongthok no hni mano bini arai jorogo tai bo sikla soginai bo kajagai raja rastilo khaika khlainai beri bo kahamano bini maharani tai hake kajte hingkeno bo kisa balokha bosor kini kethamka abo ni pore hingkeno tewaisa hanya hai te masa maharani tesen nauka abo 2-3 bosor unguka te masa nauka hanya hai 2-3 bosor unguka besa maya hanani bo masai ke masa bo maharani bai kajamani tai hake namang no 4 jona beri nawai kaja khabo tai hapina se bini besa malia bo masa pun se malia tai apurke bini bura khana ningka motamoti 50-60 bosor ni uporong tongikha apurke bo wansoka khoroksa muni bai kok sanani bagai tai muni no saka tamo ongma klaikha je ang to sarai to malia tai ase boys bong thangka tai beri bo maharani bahanyo mabri nyawani kya tai besa masa pun se nglia hangke tabo to tai bahkeng sinai hingke kaisa kok sunani musungbo probu sung tamonggo yasuk beri masa nama bai tai sini bekha sondos tongya eng tai masa ke te masa hai kaba phaji kisa seng example thangjina sini diprasano hunjina sini bororong no hunjina bisirbang nugjang maba media rogo tang jani ma klaikya baksaba bosanyo yakari kharo tai baksaba bihigno yakari kharo bairawo thanglayo tai robot bagan logo botharlayo tokharlayo mutari robairlayo bostarok bai gothai mano kupung sajak bosa boso poyonto khobjaroka mama bai abo hake singmani no klai khetini maharaj je muni no tangai obahai mani klai hinai singka tai oma hake singpurung kono je muni saka sini bekhase asol nani saka sini bekhano jeng kisisa mama banyo khushi ingkhangke abono belai tai sini bekha jodi kisisa mama bai ingya manluk te mana mosorok ingkhangke aba hanyo ongnai je masa bai ba mangni bai maktham bai santosto ingangnai abaginyo jeng kongni kogo sajagai tongo masa bai manluk mana mosorok khnai abo hangke lop ni di thanga pabung hangke miritungu jago tai aba hanyo sungsini bekhano sungsini control lo sini ichha khlai toni manani belaino dorkar bekhangka belaino sonchol belaino bekhangka urijak abekhano sung jeskapuno control khlai toni manan khangka se sini bobisodok ba future jindagi rok belaino kahamungu tai bekhangka podre porno wansogo tai sumbono control ma khailani mani pok
tei apromuni abake sakang kano bo boyos bong khaba raja bo kaham kano businani nangkha tei bo kaham ko busi phaikang kano bo ulo amuni ni kok kubuida erengda bo tebo bini bokhrogo phaike je boba hake tamung bo tebo budi kaham mangkha tai bo abake budi mamani pore hingkano bo rasmehlo phaikia rasmehlo phaiei bo buddhi kaisa mangka je bini sarjona raskumari no bo masa ke ringnani nangkha bo puila kusu raskumari no ringraka phaigra di hinai tai kusu raskumari phaikia moharaj bai ringjagai tai bo moharaj bai ke sajaka Nadi moharani ani to boyos bongka tai besabuti bokrikya hingke ang bohot no raja wo tonginai ang porjar no bo kahangkana salokha tamokhe tabo ang kisa dormo kormoni digi tongna musungkha tai ang sonosi nginai ang bolongo thanani musungkha hinai saka tai ningano logi rija mano hinai moharani kusuno sengka tai moharani aproke saka moharas angto abato nini logiwo je saya ningya khlaiei bolongo thampiro warjagoi tongani abato angto gosimang lak tamokhe ningano jesu jena help sanho kahangke angnono haire phainai abole ang gosimano tamokhe nini logi bolongo thangai sonasi ingnani ablang gosimya hinai saka tai aboni porengkeno te masa no ringhoroka te masa no ringhoka angka bo bahainyo podre pokok sawoi ang nono haimya sayang khanai phiane ba nung thikya hangangke nona angka hamke barogane nini khobar kahmo sawane aptiro khamang paikya tinjona je moharani masapuno soinai krei bini logiwo je bonobaso thangai sonasi ingnani bagoi tai aprokeno Plus je puila je moharani tai purisi bongjaja khabono jotoniba sekangniba tai abono ring hoka hangkano bo abono bo a moharani puilani no bono bo sanani nangkha bosaka angkha ora jono yakarei ang bon baso thangai sonosi khlaisine hinai moharani okrano bo sanani nangkha tai nung ani logi thangai jamano hinai saka tai aproke a moharani bersik bosaka au moharas ang nini logi thanani ready tongo ningai moharani okra saka tai aprun simin kono moharas wan soka je au puila hamjangmani no puila hamjangmani hini tai sing jotoni khugrogono khnawo puila hamjangmani na hamjangmani hini khnalayo hingke baksa salayo akini borong ni kugono khanawo puila hamjangmani hinai salayo tamokhe sing saimalaya je bufuruni simi puila hamjangmani hinjak tai poroman tamo ge phadi norok okok borok kothoma khanawunyo saimangkana je bufuruni simi je obahe poroman nangkha je puila hamjangmani hini hinjaka ke norok ana kothoma khanawui norok busi baikina puila hamjangma bufurun simi hinjak te phadi hengke norok ani yo kokbro kothomano hamjaka hengke tebo ketal video nanya musung hengke like comment share te subscribe kene tapogdi tai naidi nugdi sidi siake bahake jidiwoi manai tai norobo omahai kaham samung khlai phonu di je nongni tomung no lukurok nugoi mas rnate asuk sawino noro joton kaham tongbai di jotono hambai